Halo, assalamualaikum semua. Nama saya Rizwan Yusuf. Selamat petang dan selamat berhujung minggu. Mana sudah ini? Ya, assalamualaikum semua dan selamat petang, selamat berhujung minggu kepada yang bekerja, selamat bekerja, yang bercuti, selamat bercuti. Hari ini saya live dari kedai komputer Teratek. Kedai kami ini beralamat di Kompleks Karamuncing, di ground floor satu baris ini KFC, satu baris ini takoyaki dan Pak Kopi. Kami punya operating hours, kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Kami ada buat servis komputer, kami ada supply komputer, kami ada training komputer. Lain daripada itu, sesiapa yang ada masalah monitor, masalah printer pun boleh juga, tapi sebaiknya kamu WhatsApp dulu itu masalah, itu model number, dan apa-apalah details tentang printer maupun monitor. Okay? Atau untuk kepada sesiapa yang mau buat pembelian dari segi screen laptop kan keyboard laptop, apa tanda-tanda motherboard rosak? Oh, apa? Abang sisa suke ya? Sekejap, ada dia punya tanda-tanda. Dia punya tanda-tanda tu
tidak banyak kan. Memang senang untuk kita tahu. Oke, jadi sesiapa yang mau ada order ini barang-barang seperti screen, keyboard, bateri, mouse, speaker dan sebagainya kan, WhatsApp saya punya number di sana, save saya punya nama Rizwan Teratek Karamuncing, dan kemudian nanti barulah kita berurusan di sana. Kamu mau quotation ke kan, kamu mau ini details dan gambar dan video ke apa sajalah yang related dengan ini komputer ini kan, semuanya saya akan WhatsApp melalui, kita akan berhubung melalui WhatsApp. Okay? So hari ini saya akan kongsikan tentang ini petanda motherboard yang rosak. Okay? Saya akan cakap menggunakan bahasa yang mudah. Okay? Sebab kita akan permudahkan dia lah. Kan kalau yang tentang teknikal ni rasanya baik saya duduk di kalangan technician saja. Kan barulah cerita tentang benda teknikal. Okay? So dalam live ni saya akan kongsikan ini 5 tanda kerosakan tentang pada motherboard laptop. Okay? Ada beberapa tanda yang kita boleh tahu kan, dan kita boleh kenal, dan apa punca dia kan, apa punca dia ini laptop motherboard ni gagal berfungsi dengan baik. Okay? Yang pertama tidak lain dan tidak bukan ialah laptop terlampau panas. Bila ni laptop terlampau panas kan, dia akan menyebabkan itu motherboard pun akan mengalami kerosakan, akan terkesan. Lebih banyak kesan buruk daripada kesan baik lah bila laptopnya terlampau panas. Okay? Desktop dan laptop ni dia tidak suka sama haba. Jadi kalau dia terlampau panas, itu sebenarnya dia berpunca daripada beberapa perkara. Okay? Sama ada itu laptop terlampau lama, itu kipas dia rosak, bateri rosak kan, thermal paste kering, atau kamu menggunakan laptop dengan cara yang salah. Ini semua ni merupakan faktor yang menyebabkan kamu punya laptop tu menjadi panas. Okay? Sebagai contoh, penggunaan yang salah tentang laptop ni ialah menggunakan laptop dia letakkan di atas tilam, dia letakkan di atas bantal. Itu satu penggunaan laptop yang salah. Itu akan menyebabkan laptop kamu panas. Okay? Apa lagi contoh dia? Sebagai contoh, kamu punya laptop tu menggunakan charger yang tidak betul. Kan saya pernah ada satu pelanggan ni, dia menggunakan laptop Huawei kalau saya tidak silap. Dia menggunakan ini charger telefon untuk power on dia punya laptop. Jadi ini pun akan menyebabkan laptop tu menjadi panas. Okay? Dan ada juga pelanggan yang tidak pernah buat cleaning, tidak pernah buat servis. Okay? Ini cleaning atau servis ni kita akan suggest, kita akan recommend kamu at least buat dalam 1 tahun 2 kali. Okay? Kalau kamu tidak pernah cleaning, tidak pernah buang habuk, tidak pernah tukar thermal paste atau thermal pad, kan ini pun akan menyebabkan laptop kamu panas. Ini kepanasan ni kan akhirnya akan menyebabkan kamu punya motherboard tu gagal berfungsi dengan baik. Okay? Dia akan menyebabkan motherboard tu terkesan. Okay? Jadi kalau kamu jenis yang gunakan laptop ni untuk jangka masa yang panjang kan, kamu seharusnya dapatkan ini cooling pad. Okay? Atau rehat sekejap lah untuk sejukkan komputer. Tapi kan sebaiknya standby itu cooling pad. Okay? Dan praktikkan atau amalkan cara penggunaan yang betul. Bukan main hantam saja. Okay? Kita tidak boleh macam simply on laptop dan lepas tu okay, pakai macam biasa. Nanti penat, ambil sudah tu laptop, letak di atas katil, letak di atas tilam, tiarap limpangkan semua, Anda boleh. Okay? Dia tidak boleh di tempat-tempat yang lembut ni, dia mesti di tempat yang rata atau keras, atau ada cooling pad di bawah. Okay? Dan kita tidak boleh juga ini tidak proper shutdown. Bila kamu buat laptop, bila kamu on laptop kamu, kamu tahulah bila mau shutdown terus tutup. Kamu tidak tahu yang laptop tu masih tengah running, kamu tutup terus kamu masukkan dalam bag. Ada yang buat begitu, itu cara yang salah. Kan itu tinggal tunggu masa akan rosak. Okay? Jadi sebaiknya kamu proper shutdown. Proper shutdown ni kan kliklah di bawah tu yang Windows punya logo tu, icon tu kan, and then klik sana shutdown. Okay? Jangan terus tutup tu laptop, masukkan dalam bag. Kan lampu dia masih lagi berkelip. Artinya laptop tu masih running. Dia tidak completely shutdown pun. Itu pun akan meningkatkan itu haba. Kan akan meningkatkan kepanasan. Bila dia panas sudah kan mulalah sana sini akan terkesan. Okay? Yang kedua, apa penyebab dia ialah laptop ni tidak pernah diservis. Coba tengok kamu punya laptop sekarang, berapa sudah umur dia. Habis sudah warranty kah?
Selalunya waranti laptop baru ni ialah 2 tahun. Waranti untuk pembelian laptop baru selalunya 2 tahun. Cuba tengok bila last kamu beli kamu punya laptop dan bila last kamu buat servis. Servis tidak bermaksud ada habuk baru buang habuk. Tidak semestinya begitu. Okay? Servis ni atau cleaning ni kita suggest kan at least kena buat 1 tahun 2 kali. Kalau kamu tidak servis, kalau kamu tidak cleaning, kamu tunggu masa. Nanti motherboard dia akan terkesan. Satu-satu akan rosak. Okay? Satu-satu akan rosak. Time tu kalau baru kamu mau cleaning, dia punya perubahan tidak berapa ketara. Dia punya suhu tu tidak berapa jatuh. Okay? Jadi kami punya cadangan, kami punya recommendation, at least buatlah cleaning secara berkala. Okay? 1 tahun 2 kali pun sudah memadai. Okay? Ganti thermal paste, bersihkan habuk, tengok itu thermal pad. Kan? Ini semua ni technician memang faham lah kan. Tapi saya bagi tahu juga sebab tiada bahasa yang mudah dia di sini. Okay? Cuma saya bagi tahu kamu supaya pengguna komputer di luar sana tahu at least serba sedikit tentang basic penggunaan, penjagaan, penyelesaian komputer ni. Okay? Kita bukan setakat jadi pengguna, kita tahu at least basic-basic dia lah. Okay? Tidak terhad kepada laptop saja, kan untuk PC pun begitu juga. PC yang lama tidak buat cleaning, kan sebaiknya kan buatlah cleaning. Okay? Buatlah itu cleaning. Ini cleaning ni kita perlu dihantar ke kedai komputer. Sebab apa kan? Sebab dia perlu buka pasang. Kecuali lah kalau kamu tahu kan cara dia. Kamu tahu cara dia, apa sepatutnya thermal paste yang mau dipakai, berapa ketebalan itu thermal pad mau dipakai, berapa yang sesuai. Itu thermal paste mau macam mana dia punya pattern, mau X kah, mau titik kah, mau spread sama rata kah. Itu semua tu kan technician yang sepatutnya pening lah. Okay? Kita sebagai pengguna ni kita hantar saja, tapi kita kena, paling penting kita kena amalkan penggunaan yang betul dalam handle ini laptop. Kalau kita tidak tahu guna, kan kita tahu guna tapi kita tidak tahu mana salah mana betul, kan itulah yang akan menyebabkan duit kita keluar lah. Okay? Siapa yang belum pernah servis, hantar pergi sini, kan kami ada buat ini servis. Okay, seterusnya kerusakan fizikal. Okay, ini kerusakan fizikal ni dia memang technical. Ini memang sudah sampai di tangan spesialis lah, memang sudah sampai di tangan technician. Okay, daripada motherboard tu dia orang tengok sana sini lah ada kecacatan dia, ada yang terbakar, ada yang terputus kan. Banyak yang technician boleh nampak. Jadi di sana pun dia orang sudah boleh simpulkan di sana yang itu motherboard sudah rosak, perlu dibaiki atau perlu di replace. Okay? Ini biasa memang terjadi kalau ini laptop terjatuh kan, bekas terkena air atau ada serangga di dalam, terutama sekalinya semut. Okay? Coba tengok-tengok kamu punya laptop tu, masa kamu buka, kalau ada semut 2-3 ekor berkeluaran kan, itu memang petanda yang tidak bagus. Okay? Jadi apa yang perlu dibuat, kena buka tu laptop, kena cek, jangan-jangan ada sudah sarang semut di dalam. Okay? Kalau kamu endah kan, buat tidak endah, buat tidak tahu saja kan, dia tinggal tunggu masa. Bila sarang tu sudah penuh semua di dalam kan, nanti satu-satu kamu punya komponen laptop ni akan terkesan. Okay? Disebabkan semut tu saja. Ini terjadi sebab selalunya makanan ini diletakkan berdekatan dengan ini laptop. Bila ini semut kan dia dekat dengan itu laptop, dia mula mau bersarang di sana. Okay, lain daripada itu ialah itu laptop kalau terlampau lama kan, sudah pastilah dia akan orang bilang di mama usia kan, dia punya umur sudah berusia, dia pun sudah jadi legend, dia pun sudah old timer kan, dia pun masuk dalam kategori veteran sudah kan. Jadi
itu pun akan menyebabkan dia punya keberkesanan, dia punya penggunaan kan, dia punya ketahanan tuh akan degrade from time to time, okay? Sebenarnya kalau ini laptop terlampau lama nih bukan motherboard saja yang masalah, mungkin banyak lagi. Oke. Ini kipas di dalam laptop pun salah satu komponen yang pertama akan gagal, akan fail. Oke. Dan dia akan menyebabkan laptop itu terlampau panas, even kamu sudah service atau kamu sudah buat cleaning. Oke. Jadi untuk pastikan at least dia punya umur nih ada panjang sedikit sebelum dia nih mula KO, kan? Pastikan ini langkah penjagaan diambil, okay? Pastikan ini maintenance berkala dibuat setiap 1 tahun 2 kali macam saya beritahu tadi, okay? Itu saja yang kamu ingat. Sebab kadang-kadang orang ni dia cuma peduli laptop dia ni bila laptop dia ni slow, bila laptop dia ni tidak dapat on, bila laptop dia ni apa lagi, tidak ada charger. Kebanyakannya begitulah, baru orang peduli untuk hantar pergi kedai komputer bila dia punya laptop tidak ada display kan. Jarang sekali orang datang ke kedai komputer, saya mau service, saya mau buat cleaning. Tahun lalu sudah 2 kali, tahun ini belum, jarang. Okay? Mau kita remind balik-balik kan, bagi awareness ni balik-balik tentang ini kepentingan cleaning ni kan, barulah satu-satu keluar untuk buat cleaning. Okay? Kebanyakannya memang yang kami terima kalau bukan edge repair, screen. Semua lah yang melibatkan screen, no display, flickering, blue screen, black screen. Okay? Lepas tu slow. Slow ni apa sajalah. Lepas tu ini motherboard. Kan kebanyakan yang kami terima begitu. Tidak ada yang kami terus terima orang bilang dia memang mau buat cleaning, maintenance secara berkala. Tidak ada. Sebab kadang-kadang ini habuk ni kita tidak nampak di laptop ni. Okay? Kita kena buka dan tengok. Kadang-kadang kita buka tengok pun okay juga. Thank you orang biasa saja. Saya pun orang biasa juga. Thank you for following. Okay? Selamat petang. Okay? Ini laptop ni kadang-kadang kita tidak nampak di luar. Di habuk dia di luar kita tidak nampak. Okay? Bila kita buka tidak juga nampak habuk, tapi sebenarnya dia punya thermal paste tu sudah kering. Thermal paste dia tu macam mana mau tahu dia kering atau tidak? Kan kenalah buka dia punya heatsink. Bila sudah buka dia punya heatsink tu, barulah kita akan nampak yang dia punya thermal paste tu sudah kering. Dia tidak lagi berfungsi untuk menyejukkan itu laptop. Okay? Artinya dia punya sistem penyujukan hampir-hampir fail lah, hampir-hampir gagal sudah. Okay? Okay, seterusnya dia tulis di sini ialah ini lonjakan kuasa, power surge. Okay? Semua yang saya kongsikan ni sebenarnya based on artikel yang kami buat. Okay? Saya faham sebab ada yang prefer untuk membaca, ada yang prefer untuk tengok video, ada yang prefer untuk dengar-dengar saja, kan? Ada yang prefer datang terus face to face kan. Jadi kita akan try to be transparent lah kan, yang orang bilang info dan maklumat tu boleh disampaikan dalam pelbagai cara kan. Ada yang untuk baca, ada yang video kamu boleh tengok kan, ada yang kamu boleh tanya terus kan, ada yang buat live kamu boleh tanya terus. Okay? Dia transparent. Okay? So yang seterusnya ialah lonjakan kuasa. Jadi dia tulis di sini motherboard ialah tempat unit bekalan kuasa. Okay? Tempat ini power disambungkan. Kalau ini komponen memerlukan kuasa lebih daripada itu power, okay, ini mungkin merosakkan komponen motherboard Anda. Masalah biasa pada motherboard ialah ini berlaku apabila okay. Okay, jadi dia punya kesimpulan di sini, lonjakan kuasa ini, power surge ini berlaku bila banyak soket di extension tu. Okay, di extension tu ada TV, ada Xbox, ada washing machine, ada juga kamu punya laptop di sana. Okay, jadi yang device-device lain nih, TV, ini washing machine, ini apa lagi tadi, kan dia orang nih tarik banyak ini power dan menyebabkan power surge. Ini akan memberi kesan sama kamu punya laptop. Okay, itu saja, 5 ni saja. Kamu tengok kan, tidak simple, tidak susah, tidak terlampau complicated, tidak terlampau rumit. Dia punya point di sini kan, selain daripada jaga
power ini laptop, kan, jaga dia punya prestasi, kita kena jaga juga dia punya kesihatan, kan, kesihatan, sebab tidak guna laju kalau laptop tu batuk-batuk, tidak sihat sudah, kan. Tidak guna juga laptop tu orang bilang apa baru, kan, tapi dia punya di dalam tu panas sudah. Okey, penting untuk jaga dia punya kesihatan ini laptop. Okey, so kesimpulan dia, kenalah buat servis. Servis ni lah yang penentu segala-galanya, kan. Kalau kamu langsung tidak pernah buat servis dalam setahun, 2 tahun, 3 tahun, kan, kamu akan notice nanti satu-satu akan mengalami kerosakan. Okey, kalau bukan adapter, bateri. Kalau bukan bateri, ini hard disk. Dia mula terkena panas, and then mulalah keluar di sana preparing automatic repair, operating system not found, no bootable device. Mulalah keluar dia punya penyakit semua, kan, bila itu hard disk sudah terkena. Okay, bila dia berjangkit ke RAM lagi, itu panas, itu RAM mulalah mengalami kerosakan. Jadi apa dia punya petanda, kan, mulalah blue screen, mulalah tidak ada display. Okay. Dan selain daripada itu, screen juga, kan. Kalau ini screen, kan, kalau kamu punya laptopnya terlampau panas, kan, screen kamu pun mungkin akan terkesan juga, kan. Bila screen terkesan, habis. Okay. Segala yang melibatkan ini display ini paparan ni semuanya ada masalah lah, sama ada dia tidak ada display, dia ada display tapi flickering, dia ada display tapi lain warna dia, kan. Semua ni artinya masalah itu display. Okay, dan di sini di kedai komputer Teratek ni, kan, kalau kamu hantar kamu punya device ke sini, kita akan suggest juga mana yang baik untuk kamu punya device tu. Yang kita suggest ni, kita bukannya suggest membabi buta untuk beli aksesori, bukan, kan. Yang kita suggest ni untuk memanjangkan kamu punya hayat laptop tu. Kami dah suggest mau beli mouse, mau beli mousepad, mau beli keyboard, USB keyboard, kan, mau beli itu headphone, mau beli speaker, external speaker, enggak. Okay, yang kita suggest tu cuma ini perkara untuk penjagaan atau penggunaan laptop kamu supaya laptop kamu dia punya hayat tu lebih panjang. Okay, macam sekarang ada satu pelanggan ni di antara dia punya PC, ni ada masalah tidak dapat boot. Okay, tidak dapat boot ni maksudnya tidak dapat masuk ke Windows lah. Itu dia punya bahasa mudah. Okay, mari kita tengok dia punya details dulu di sini. No operating system, kan, maksudnya tidak dapat boot lah. Okay, dan kita tidak fokus sahaja itu sahaja, kan. Mana-mana yang kita rasa perlu dibaiki, perlu di-replace, kita akan suggest kamu, kan. Kita bukannya semata-mata untuk kejar ini pendapatan, tapi kita tidak mau nanti di belakang hari, kan, ada orang, ada pelanggan yang membuat tuntutan yang kami tidak bagi tahu dia. Kami sudah suggest, kan, tinggal kamu approve sajalah, kan, atau kamu hold atau kamu cancel. Yang penting kami sudah suggest macam mana mau tingkatkan kamu punya device punya nyawa, kan. Penggunaan dia tu macam mana mau jadi lama, kan. Kalau sebelum ni kamu tengok dia tiada harapan, mungkin boleh guna dalam 2-3 bulan lagi, macam mana kita mau tingkatkan, mungkin boleh guna, kan, 1-2 tahun lagi, sebagai contoh macam tu. Okay, ada saja cara dia. Okay, berbalik kepada tajuk pada hari ini, itulah dia tentang motherboard repair. Dan cerita tentang motherboard ni, ini motherboard kami ada repair untuk yang laptop biasa dan untuk yang laptop luar biasa, yang gaming. Okay, jadi sesiapa yang ada masalah motherboard, kan, jangan risau. Okay, hantar terus ke sini, kita ada repair, dan kita perlu masa untuk pastikan itu repair berkualiti, dan pastikan itu jaminan, kami dapat jamin, kan, selama berapa bulan, 3 bulan tu. Okay, sama ada untuk laptop gaming atau laptop normal, kamu boleh hantar ke sini. Jadi cek kamu punya laptop masing-masing. Kalau kamu punya laptop 6 ampere ke bawah, kan,
itu ialah laptop normal. Kita boleh repair juga. Macam mana mau tahu dia ni motherboard masalah? Macam yang saya bagi tahu tadi. Okey. Yang macam yang saya cerita tadi. Kalau kamu tidak pasti pun bawa sejak ke sini untuk kami cek dulu. Sebab dari checking ni, barulah kami dapat tahu apa yang mau replace, apa yang mau repair. Kalau kami tidak cek, kan macam mana kami mau tahu? Kan kita boleh lah main agak saja. Okey, ada orang yang telefon, bos, saya punya PC tidak dapat on. Oh, apa masalah itu Mau cek dulu bos. Selalu apa masalah? Kalau selalunya kan power cord masalah, power supply masalah. Kan kadang-kadang ada pelanggan dia bagi tahu tidak dapat on, sebenarnya dapat on, cuma tidak dapat masuk ke Windows. Okey. Jadi untuklah buat pengesahan kan apa yang rosak ni perlulah dibawa ke sini. Jadi kami dapatlah tahu kan, oh ini mau repair bos, ini mau replace. Jadi ada berapa ni mau repair? Ada 3. Yang mau replace ada berapa? Ada 2. Total 5. Jadi mana satu mau prioritize dulu? Okey, ini yang nombor 5 ni yang mau prioritize dulu. Mana satu yang optional? Ini nanti tahun depan pun boleh buat. Ini semua ni penting disahkan oleh kedai komputer. Okey, siapa yang the right person untuk sahkan tu? Saya lah. Kan sebab saya ialah seorang tenaga pengajar dan saya tahu solution yang tepat, yang wajar, yang long term untuk kamu ambil. Okey, untuk kamu punya device tu. Kalau kamu disuggest oleh orang yang salah, kan kamu pun dah tahu background dia apa, entah dia ni praktikal kah, entah baru kerja sebulan kah, entah baru habis internship kah, kan artinya dia belum tahu lah, kan dia just tahu-tahu begitu saja, dia belum pernah apa orang bilang kiri kanan depan belakang langgar dinding dalam bidang kan. Okay, jadi saya lah the right person untuk kamu tanyakan tentang keperluan komputer kamu, sebab saya boleh suggest apa solution yang patut kamu ambil, kenapa dia ni wajar diambil, dan dia ni long term atau short term kan, dan dia ni pembelian yang berbaloi atau cuma buang duit kan, atau cuma buang duit. Sebab apa? Kadang-kadang pelanggan ni dia tidak tahu, pengguna komputer ni dia tidak tahu. Dia bawa laptop dia yang slow, kan dia ingat, oh boleh lah, kan boleh baiki. Oh berapa mau bayar, berapa mau harga, mau tingkatkan prestasi. Oh kira punya 500 sebagai contoh. Jadi dia pun buat, kan. Tapi bila tiada orang bagi tahu yang laptop dia tu tidak relevan untuk dibaiki, kan dia rugilah. Kan jadi kalau macam kita di sini, kita akan bagi tahu terus relevan atau tidak untuk kamu baiki, kan. Kalau relevan, and then sampai bila dia punya relevan tu 2-3 bulan saja kan, atau 2-3 tahun masih boleh dipakai, itu semua tu kan sebagai pengguna kamu patut pertimbangkan. Kami pun sebagai kedai komputer kan patut bagi tahu. Kalau kamu susah sangat mau dapat ini maklumat, artinya kedai itu tidak sesuai lah kan untuk kamu refer. Okay? Kamu cari kami dan nanti kita akan bagi tahu kamu. InsyaAllah kita akan bantu kan supaya itu jadi satu pembelian yang berbaloi, yang wajar dan menjimatkan, long term lagi. Okay? Kalau saya sebagai pengguna sendiri pun sudah tentulah saya akan cari yang macam begitu kan. Okay, kita cek dulu di sini. Okay, dan buat semua kan yang ada persoalan atau pertanyaan tentang ini masalah-masalah komputer ini, kan jangan malu, jangan segan, kamu boleh ajukan terus soalan kamu di sini. Kalau yang tidak tahu, baik tanya, sebab kalau kamu rasa kamu tahu tapi sebenarnya kamu salah, apa petanda yang kamu salah, 2-3 bulan sudah kamu datang balik ke kedai, tukar ini, tukar itu. Kan orang pakai bateri bertahun, kamu pakai bateri sudah sampai sebulan, rosak lagi. Itu intinya kamu tidak tahu ada perkara salah yang kamu buat. Okay? Orang pakai charger bertahun lamanya, kamu pakai charger kan 2-3 bulan rusak. Okay?
Itu artinya kamu tidak tahu, adalah salah cara penggunaan itu, oke? Jadi bila kamu tidak tahu, sepatutnya kamu kena refer lah, kan? Kena refer, kena rujuk balik, oke? Kalau kamu tidak tahu apa mau tanya pun, kami ada senarai artikel yang sentiasa dikemas kini di kami punya website. Kamu boleh tengok di sana, kan saya masukkan tu link website sekejap. Itu kami punya website link, ada di sini. Oke, www.teratech.com. Itu kami punya website link di sana, kan? Dan di dalam kami punya website itu sentiasa ada artikel yang dikemas kini, kan? Supaya itu maklumat sentiasa up to date. Oke, pada hari ini kita ada terima beberapa device yang bermasalah seperti screen masalah, oke. Dan kita ada terima juga ini laptop yang ada masalah ini Windows dan bateri dia problem, kan? Kita ada buat juga, kita ada baiki juga untuk yang ada masalah Windows nih, kan? Ini masalah Windows nih bila dia terjadi, kan dia akan keluarlah error-error yang memang common punya. Salah satunya yang paling common, yang paling selalu kamu nampak, automatic repair atau preparing automatic repair. Inilah yang paling common, kan? Ini most related sama ini Windows, oke? Sama ada software atau hardware saja, tapi dia mostly related sama ini Windows, oke? Jadi ini kami ada buat dan memang kami selalu terima. Baru-baru ini tidak pastilah juga kenapa, mungkin juga sebab ini Windows update kah, mungkin juga sebab ini software-software yang zaman sekarang nih kah, requirement diorang ini makin tinggi, kan? Atau mungkin juga ada file yang merosakkan itu Windows, kan? Kita pun tidak pasti. Jadi untuk pastikan tuh, kan bawa dulu pergi sini. Jadi nanti kita akan tahu apa solution yang paling tepat, apa possible solution, ada berapa tuh possible solution, dan mana satu yang berfungsi. Di sana lah baru kita dapat tahu. Hello Azarin Bani, ya bos. Hello bos, ada apa-apa persoalan, ada apa-apa pertanyaan, ajukan saja bos. Oke, dan seterusnya, macam mana cara update Windows 10 pergi Windows 11? Dia akan bagi tahu kalau kamu punya laptop tu dapat angkat ke tidak, eligible ke tidak untuk Windows 11. Dia akan tulis di sana, kalau kamu cek, kalau kamu tekan itu Windows Update, kan? Dia akan tulis di sana, your update, kan? Dia akan tulis lah macam kamu punya update tu waiting untuk di-upgrade pergi Windows 11. Itulah, dari sana terus kamu boleh update pergi Windows 11. Itu cara yang pertama. Yang kedua, hantar pergi kedai komputer. Ya, kiranya dia auto. Ya, betul. Yang kedua, hantar pergi kedai komputer cek sama ada kamu punya laptop tu memenuhi ke tidak requirement Windows 11 nih. Kan kalau dia tidak memenuhi requirement Windows 11, dan dia tidak dapat run lah Windows 11, kan? Macam begitu saja. Windows 10 punya support, Microsoft akan hentikan pada 14 Oktober. Jadi kepada pengguna ini Windows 10, kan, coba cek kamu punya device masing-masing, adakah memenuhi requirement Windows 11 atau tidak. Kan kalau tidak, mungkin kamu kena pertimbangkan untuk cari device yang support ini Windows 11. Itu yang pertama lah, kan? Atau kalau kamu mau minta cek dulu, terus saja WhatsApp saya. Bagi WhatsApp saya punya number di sana, save saya punya number, Rizwan Teratek Karamunsing. Kita nanti kamu bawa kamu punya device, kan?
You understand saya tidak support requirement, tidak support requirement Windows 11 lah kan. Kalau tidak support, untuk sakan tuh bos, kalau bos ada berdekatan dengan KK di sini, coba bawa dulu pergi sini bos, nanti kita tengok kan. Kalau laptop guna adapter 280 watt, 20 voltage, tapi saya instead guna 230 watt. Untuk pertanyaan laptop adapter ni, kalau original dia guna 280 watt, kena guna 280 watt. Kalau kamu guna 230 watt, itu tidak cukup untuk power on atau support laptop tu. Takut nanti dia punya performance, dia punya prestasi itu jatuh atau tidak cukup laju lah. Kena ikut requirement asal laptop. Okay, tentang ini adapter ni, kita ada buat dia punya rujukan di dalam kami punya website. Kamu masuk saja kami punya website www.teratekkk.com kan, cari di sana, type di sana adapter dan kamu akan nampak cara pemilihan adapter yang betul. Ini penting kan, sebab laptop ni kita tidak boleh simply. Ya, betul bos. Dia mesti ikut tuh, dia mesti ikut itu watt. Kan ya, ini gaming punya ni kan. Kalau gaming punya ni lebih-lebih lagi, kalau gaming punya dia mesti mau ikut original requirement. Kan kalau enggak prestasi akan drop. Lama-kelamaan akan terkesan tuh itu laptop. Dia bukan kesan baik, kesan buruk. Okay, dia akan mendapat kesan buruk daripada itu power yang tidak cukup. Thank you juga bos. Okay, untuk pemilihan adapter kan kamu kena tengok. Itu sebablah saya bagi tahu di sini kan, cara penggunaan, kan cara penjagaan, cara penyelesaian yang betul untuk kamu punya, untuk semua pengguna komputer di luar sana. Sebab ramai pengguna komputer tahu guna, tapi diorang tidak tahu yang cara diorang tu salah atau betul. Itu yang diorang dah tahu tuh. Ramai yang dah pasti itulah ramai yang bermasalah diorang punya komputer. Okay. Kita ada beberapa pelanggan yang bagi tahu dia balik-balik buat hinge repair. Kan dia sudah pergi kedai sana, kedai sini, kedai situ, kedai sana lagi dia pergi, yang jauh pun sama juga bermasalah juga hinge dia. Kan satu kali punya cerita, rupa-rupanya cara dia gunakan laptop yang salah. Kan patutlah setiap perbaikan hinge dia tu kan balik-balik rosak. Rupa-rupanya cara dia handle laptop tu salah. Cara dia buka salah, cara dia angkat salah, kan kebanyakannya salah. Dia tidak tahu, dia ingat tidak ada standard untuk penjagaan laptop ni kan. Kan kebanyakan customer, kebanyakan pelanggan, kebanyakan pengguna tidak tahu kan. Diorang ingat tidak ada satu standard untuk penggunaan laptop ni. Sebenarnya ada. Okay, cara cas mesti ada, cara pilih charger mesti ada, cara guna bateri mesti ada kan. Cara ini angkat laptop pun mesti ada, cara yang betul, cara jaga laptop supaya dia tidak panas pun mesti ada. Okay, cara ampai laptop di kawasan mana, meja mana, tempat rata atau tempat yang tilam, bantal, semua ini pun mesti ada juga. Karena bayangkan selama ini kamu guna, berapa banyak duit yang kamu keluarkan untuk baiki perkara yang at least, yang actually kamu boleh cegah. Dan rupa-rupanya tidak boleh pula simpan atas tilam atau atas bantal. Selama ini di sana, sejak kamu letak. Kan rupa-rupanya tidak boleh pula kan, tunggu itu bateri sampai kosong baru charge. Sebelum ni kamu tunggu dia sampai kosong baru kamu charge. Kan kamu rasa itu perkara yang betul kamu buat supaya bateri dia tahan lama. Rupa-rupanya itu perkara yang salah. Ada juga yang tidak guna bateri dia takut bateri dia rosak. Berbulan-bulan dia tidak guna. Kalau dia keluar baru dia pakai. Itu pun cara yang tidak betul juga. Kan artinya ini menunjukkan ramai pengguna komputer di luar sana tahu guna, tapi orang tidak tahu itu cara guna betul atau salah. Kan sebab tiada orang yang bagi tahu. Kan
Kedai komputer pun mungkin tidak mau cerita, tiada juga yang buat pendedahan macam begini. Jadi diorang guna pakai saya lah, rosak hantar kan. Rosak hantar, nanti rosak balik-balik komplain kedai komputer macam begitu saja. Okay, so kamu sudah tahu dan kamu sudah maklum kan, sedia maklum sebab saya sudah bagi tahu kan, sebenarnya setiap kerusakan pada komputer ni, pada laptop ni kita boleh cegah kan kalau kita tahu dia punya cara. Okay? Banyak sebenarnya cara pencegahan yang sangat senang yang kita boleh ikuti kan untuk prevent daripada kita punya laptop ni bermasalah, untuk prevent kita punya laptop ni daripada uh, apa ni orang cakap meragam kan dan sebagainya. Nanti bulan ni sudah tukar bateri, 2 bulan akan datang tukar lagi kan. Nanti bulan ni sudah buat hinge kan, minggu depan buat lagi hinge balik, terlepas lagi kan. Okay. Nanti apa lagi, nanti sekarang sudah kasih on itu, power on itu laptop kan. Okay, sudah discharge apa semua kan. Nanti bulan depan balik lagi macam tu kan. Nanti sudah tukar hadis, sudah tukar storage pada hari ini, nanti few months later rosak lagi storage kan. Rupa-rupanya itu storage sentiasa run, dia tidak pernah shutdown dia punya laptop, dia kasih sleep saja. Dia kasih sleep tu, dia tutup saja laptop dia, baru dia masukkan dalam bag. Kan orang tidak tahu yang ini ialah cara yang tidak sepatutnya dibuatkan. Yang orang tahu dia ada fungsi untuk sleep dan kasih sleep lah. Yang orang tahu dia ni boleh tutup tanpa tunggu dia shutdown and then update lagi itu. Ini yang melambatkan selalu kan, menyebabkan orang tidak buat proper shutdown dan tutup sajalah. Dan orang tidak tahu inilah perkara yang menyebabkan dia rosak, yang menyebabkan dia ni minta duit kan. Itulah dia punya risiko, itulah dia punya akibat. Okay? Dan itulah kepentingannya dalam live ni, sebab dalam live ni saya akan kongsikan dengan jelas kan cara penggunaan, cara penjagaan kan, cara penyelesaian. Okay? Semua tu kan, cara pembelian yang berbaloi, semua tu saya akan kongsikan di dalam live ni kan. Dan itu sebablah kepada semua pengguna komputer di luar sana kan, kamu patut follow kami punya account. Okay, follow kami punya account. Kami ada 3 account, ada TikTok, ada Facebook, ada YouTube, dan ada juga saya punya number di sini. Save saja saya punya nama di sana, Rezwan Terate Karamunsing. Saya punya number ni aktif setiap hari, ikut ini operating hours, business operating hours, 10 pagi sampai 8 malam. Okay, 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Saya punya number ni aktif. Dia punya SSD satu saja nih, si Ano nih. Siapa nama dia nih? Dia punya storage satu saja, si Lin dia Zeng satu saja. Okay, kadang-kadang perkara tu kita anggap kecil kan, tapi dia punya kesan tu memang besar untuk kita punya komputer ni. Dia bukan bagi kesan yang baik, dia bagi kesan yang buruk. Cuma kita tidak tahu dan kita tidak sedar yang dia ni bagi kesan yang buruk. Okay, so kepada pengguna komputer di luar sana kan,
terdapat ini cara penjagaan yang betul kan, yang mana kamu patut amalkan, cara penggunaan yang betul yang mana kamu patut amalkan juga, supaya save lah kamu punya budget daripada baiki ini kerosakan yang boleh kamu cegah kan. Dan untuk yang tidak pernah servis kan, tidak pernah buat cleaning, ini paling penting kan. Kadang-kadang kita terlupa tentang ini, device pun mau dibersihkan. Dia bukan setakat mau laju, dia bukan setakat mau cantik kan, dia bukan saja setakat mau jaga kita punya keperluan nih kan. Kita punya tugasan, kita punya hiburan dan sebagainya, kita pun kena jaga juga dia punya kesehatan dan kebersihan dia. Okay? Okay, berbalik kepada tajuk pada hari ini, itulah dia beberapa tanda-tanda kerosakan pada motherboard kan. Yang pertama itu kerosakan fizikal. Yang kerosakan fizikal ni cuma technician atau spesialis saja yang dapat tahu, dapat sahkan apa yang perlu repair, apa yang perlu di replace kan. Lepas tu yang kedua ini lag. Kalau slow kamu punya laptop tu kan, walaupun sudah upgrade, walaupun sudah bersihkan, walaupun sudah cleaning kan, kamu sudah buat ni perkara-perkara yang patutlah kan, tapi masih juga ada slow kan, prestasi dia itu tidak naik-naik, ada kemungkinan juga rosak dia punya motherboard kan. Untuk seakan tu kontaklah saya, nanti kamu antar pergi sini, kita cek dulu. Okay. Dan hardware yang ketiga ini hardware tidak berfungsi. Ini hardware ini termasuklah, kalau dalam laptop ni dia memang banyak lah, tidak juga banyak kan. Hardware yang related ni macam RAM, macam ini keyboard kan, macam ini speaker, wifi card kan, ini bateri, ini touchpad, ini semua ni hardware lah kan. Ini semua ni di-connect ke motherboard. RAM ni connect motherboard, touchpad ni dia ada dia punya kabel pun connect ke motherboard, USB port di tepi-tepi laptop ni pun connect ke motherboard kan, screen ni pun connect ke motherboard, audio speaker connect ke motherboard, wifi card untuk internet pun connect ke motherboard. Semua yang hardware di laptop ni semuanya connect to motherboard. Jadi bila ada motherboard punya kerosakan kan, ada hardware tertentu yang akan terkesan, yang tidak dapat berfungsi dengan baik. Okay. Lepas tu screen, macam saya bagi tahu tadi kan, semua ni connect ke motherboard. Kalau ini screen bermasalah kan, mungkin kamu boleh buat dengan tukar screen saja, mungkin juga dengan menukar kabel screen, mungkin juga dengan update driver kan, mungkin juga dengan bersihkan RAM, mungkin juga dengan cleaning, tapi mungkin juga semua itu tidak dapat buat. Okay, motherboard dia yang problem, dia macam begitu. Okay, so itu saja perkongsian pada hari ini kan. Saya harap perkongsian pendek ini bermanfaat buat Anda semua kan. Dan sebentar lagi saya akan bagi tengok kami punya actual location di dalam kompleks Karamojing ni. Jadi sesiapa yang mau datang tu amatlah dialu-alukan, kami buka setiap hari. Saya bagi tengok kami punya kedai ini, dia punya lokasi di mana, tingkat berapa, berdekatan dengan kedai apa, dalam bangunan apa. Dan salah satu lagi kemudahan yang terdapat di kami punya kedai ini, berdekatan dengan kami punya kedai ini. Sebab ini saya kena highlight, sebab kadang-kadang saya nampak orang pusing-pusing. Orang pusing-pusing, dia tidak tahu mana satu kedai komputer yang mau pergi, sebab terlampau banyak. Yang dia angkat ni bukan kecil, besar lagi dari dia. Dia angkat satu PC yang besar. Okay? Jadi kita tengok, kita pun rasa macam kenapa anda research dulu kan, kenapa anda cari dulu di Google kah, di Facebook kah, di TikTok kah kan, mana kedai yang sepatutnya dia pergi. Kenapa dia pusing sana pusing sini. Okay? So untuk yang ada masalah macam ni kan, untuk yang solo kan, tidak ada masalah transport kah apakah kan, salah satu kami punya kemudahan yang kami ada ialah kami ada ini drop off zone. Ini drop off zone ni berdekatan dengan kedai kami saja kan, berdepan saja, sebab kami ini berdekatan dengan jalan kan, jalan utama, jalan raya lah. Okay? Jadi kamu boleh parking saja sana di drop off zone tu kan, nanti bagi tahu saja saya apa plat number kereta, apa model kereta, nanti kita akan atur orang untuk ambil kamu punya device, okay, dan terus bawa ke tempat kami saja
Kalau kamu ada problem pun mau keluar atau tidak ada ke lapangan, mau keluar hantar PC, tunggu PC dan sebagainya, kan nah, kita ada offer ini on-site service, kita boleh service di tempat kamu, datang dan buatlah repair di sana, dan kita boleh pick up dan delivery juga. Oke, nah, itulah yang kamu kena tahu tentang ini, kan tentang kami punya apa nih orang bilang, kami punya services apa yang kami offer nih, dan kita cover daripada area Tuaran hingga Papar. Kira jauh juga lah daripada area daerah Tuaran sehingga Papar tuh, kan kita boleh pergi, kita boleh datang, kan untuk baiki kamu punya device yang bermasalah tuh. Jangan saja jalan tuh tidak dapat masuk lah, kan? Nah itu ada susah sedikit. Oke, jadi mari kita pergi tengok di mana kami punya location sekarang. Itulah kami punya location di sini di dalam kompleks Karamunsing ini. Kami berada di ground floor. Satu baris itu KFC, ada di sana KFC. Satu baris itu takoyaki di sana. And then ada tupak kopi di sana. Satu baris lah ni semua ini kedai dengan kami punya kedai. Memang sedang untuk kamu cari di ground floor ni. Dan di sini berdekatan dengan kami ada tu Gym Master, ada tu Watson, ada tu Sony, dan banyak lagi kedai-kedai yang berdekatan, kedai-kedai telefon dengan kami punya kedai komputer di sana. Dan inilah kami kemudahan tambahan untuk pelanggan, untuk pengguna komputer di luar sana. Kamu tengok kan, itu kami ada drop off zone di sana, yang mana kamu tidak perlu untuk hantar kamu punya, untuk pusing-pusing di dalam Karamunsing nih, hantar kamu punya device. Kan, nah, kamu boleh saja parking di sana. Nanti ya, kami punya orang akan ambil kamu punya komputer, kamu punya device, oke? Okay? Senang untuk kamu berurusan. Parking di sana, kan nanti naik ini tangga saja dan terus sampai ke kedai kami. Kan sangat dekat untuk hantar kamu punya device. Tidak perlu bawa berat-berat itu PC, pusing-pusing sana sini. Oke? Okay? Ini entrance ialah A1 entrance, berdekatan dengan ini DIY. Kalau kamu jumpa DIY di sana, kan, dan kamu akan jumpa lah ini A1 entrance nih di sini. Oke? Okay? Nah, di sini. Ini lah. Di sinilah kami di corner nih. Kan memang senang untuk kamu cari. Oke. Okay? Dan kita ada beberapa device di sini yang ready to pick up atau test run, kan, untuk customer ambil. Oke, okay? Ada di sana yang repair, ada yang replacement, ada yang maintenance, kan, tengah test run. Allah. Oke, mari kita cek dulu.
Oke, ini sudah tes run. Alright, sekian itu saja perkongsian saya pada petang ini. Terima kasih kepada semua yang terlibat. Terima kasih kepada semua yang support juga. Terima kasih kepada semua yang pernah menjadi kami punya pelanggan. Kan, saya harap selepas ini tidak ada lagi keraguan di dalam diri Anda semua tentang ini bisnis komputer Teratek. Okay? Dan saya harap juga selepas ini tidak ada lagi yang gunakan komputer secara membuta tuli, kan? Dan kita akan berjumpa lagi pada next live. Okay? InsyaAllah pada keesokan harinya, kan, jika tidak ada halangan, dan kita akan kongsikan lebih banyak perkongsian dari segi ini teori, kan teori pun penting juga walaupun kamu tidak dapat tahu ini technical, sebab technical ni kena hands on, kan kamu sendiri kena pegang screwdriver, kena pegang ini laptop, kena pegang ini PC, kena buka pasangkan, itu yang technical lah. Okay. Tapi kalau yang teori pun kamu tidak tahu, memang kamu akan blackout. Jadi saya di sini kan saya akan kongsikan lah secara teori dengan menggunakan bahasa yang paling mudah difahami. Kalau kamu nak dapat catch up pun, dah dapat faham pun, no problem. Asalkan ada rasa ingin tahu, kan, rasa mau tahu apa itu macam mana ini selok belok ini komputer ini, cara guna, kan, cara selesaikan, cara penjagaan, kan, no problem, kan, saya bagi saja, kan, dia punya maklumat, kan, tinggal kamu amalkan saja. Okay. Dan jangan lupa untuk follow, kan, follow kami punya TikTok, follow kami punya YouTube, follow kami punya Facebook. Okay. Supaya kamu dapat nih perkembangan tentang ini penjagaan komputer. Okay. Tentang ini tips-tips dia. Okay. Supaya kamu tidak terlepas nih. Untuk pengguna komputer memang sesuai lah, kan, memang sesuai sebab ada the right person yang bagi tahu, yang kongsikan tentang ini maklumat semua. Okay. Jadi kamu ada satu orang bilang rujukan, tempat dirujuk, kan, selain kamu ni boleh dirujuk, boleh rujuk di ChatGPT, boleh rujuk di Google Chrome, kan, kamu boleh rujuk dari the right person. Okay. Kamu boleh jumpa, kamu boleh datang, kamu boleh lawati. Okay. Itu yang paling penting sebab kita ialah physical store. Okay. Kita bukan online store. Okay. Itu saja, terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Selamat petang dan assalamualaikum.